Technically ke bahamba nam andirhala uba ndenze elive njengoba silapha simanyelwe eKapa sibukelwe eFreystata sibukelwe nizobona nitrenda ningazi uba bendiphi napha. Haleluya. So simanyelwe eSouth Africa yonke ilapha ecuba. Ndiye ndithi noba abantu bahlanu anamsebenzi, there are thousands ezindibukeleyo kwabantu bahlanu ku-11 nenzame. God bless you. Bangcwele ndiwase Mount Elifo ezilalini. Xa suba kuvunwa kuthiwa kuyaqhorhwa phakathi. Umuntu xa iqhorha umbona wenza iziqu apha entsimini. Uqaphela uba uyazazi uba ndishiye isikhupha, ndashiya esinye phaa, ndashiya esinye phaa. Then aligqibe ikhontoro. Ngezi ziqu zininzi kwikhontoro eli-1. Then akazishiyi ekhontoreni engazixokelelanga ziyokwenza umlu, kuthiwa ngumlungile ukuthi kwasisitha sisitha ndithi. Alright, amabandla wethu ebe operator ke ngala milo ezaziqu ziqu ngoku kuyavunwa. Ngoku kuyavunwa umbona kwikhonto enye uqokelelwa ngokwekhonto. Ezaziqu ngalamabandla aseDuwa. Njengoba kuzawuvunwa ngoku kudityaniswa ezaziqu ziyokwenza isitha. Then siyaphi? Siya kulaa nto yokuba kube khona ibandla laseDuwa. Namhlanje kuzolontshwa ibandla laseDuwa. Kuzoba khona ibandla laseMthatha, kube khona ibandla laseNgqeleni, kube khona ibandla lakuCedane. Then asifuna uba sike sibone uba ibandla eli selihambe kanganani, sidibanise wonke amabandla ngokwe-districts sifomishe ibandla laseTranskei. Xa sibona uba ngapha phesheya kwenciba singadibanisa ibandla laseTranskei, nalapha phesheya kwenciba sizokwenza ibandla lase-Eastern Cape linye. Sizolontsha loo nto for the entire South Africa. Elokishini eThembisa, there are many churches eThembisa elokishini. Ngoku uThixo uthi well done, nenze kakuhle zangaka inkonzo eThembisa, masibe nebandla elinye laseThembisa. Alright, zizawuphela i-locals? No, ngumoya ozawuhlangana. Awazuphela amabandla aseDuwa. I-Bride of Christ izohlala Bride of Christ nenye. But njengoba sizomana ukuhlangana sizokwenza ntoni? Sizokwenza the church without walls. Apha eDuwa sizokwenza the church without walls. Kuba elinye ibandla apha eDuwa lizindlebe zokuvela lo mzimba, aliboni lona liyeva, eli livayo livele libonayo. Ibandla lapha eDuwa elingamehlo aliva libonela indlebe. Ibandla eliseDuwa eliyimpumlo lisezelela wonke amalungu alomzimba angeyompumlo. Ibandla laseDuwa elingumlomo lithethela amabandla angondlebe, impumlo and mehlo. Then i-church without walls
yintoni? Kunodonga olwenzwe yi-denominationalism. Apho kukho udonga phakathi kwendlebe namehlo. Sizodiliza, sizosusa udonga olwehlula umzimba kaKristu. Othi ndlebe ngapha, mlomo ngapha, kanti ngumlomo womzimba, zindlebe zomzimba, ngamehlo omzimba, impumlo yomzimba. Ingekho impumla awuphelelanga umzimba, engekho amehlo awuphelelanga umzimba. Sizodiliza amadonga e-denominationalism axhakaza umzimba wenkosi. The church without walls. Kunodonga oluphakathi kwempumlo namehlo. Sizodiliza tonight. Kunodonga olohlula impumlo emlonyeni. Sizodiliza amadonga. Sizokwenza the church of Baptist without walls. Let me tell you about yabona, when God showed me indaba yomzimba, I nearly cried. What? Okay, unebhongo lecawe yakho, khawuphatha isikali nasi. Phatha ke lo mehlo wakho elocawe wakho yamabhongo, wabeka esikalini, awisha abantu. Phatha lecawe yakho yamabhongo ezindlebe, huqa indebe, uzifake esikalini, ziwisha abantu. Phatha lo mpumulo yakho othi ndiyimpumulo church yamabhongo, uyibeke esikalini, iwisha manani. And uchaba luwaya more than each and every church organ. Uchaba, cause uchaba lusebenza lumanyene, but ibandla lusikhathathe, segregated. What uthixo ngeke noyise usathana nisasebenza nize organs. Niza kumoyisa usathana nakuba namandla omzimba. Wathi phela esikalini ndakhwela. Wathi thini weight? Wathi iweight yomzimba will never be compared to the weight of a church organ. Wathi uthixo usathana xa ezawubetha undlebe church akacingi eze ngamandla endlebe, uzawukhangela amandla amehlo, because indlebe ayifani namehlo. Xa ezobetha i-eyes church uzoza ngamandla eiye, because iye ayifani ne-eyes. So what? Sibethe kanje i-division engafunwa nguThixo isenza salusa asinamandla uchaba lusoyisa, because we are too scattered, we are divided, we are segregated, we are not the body with power. Then that's why is on namhlanje uniting the body of Christ. Bangcwele simoyisile usathana ecuba. Uma befundisi bami, this is a prophecy from God. Kufuneka kube khona ibandla laseGcuwa elingumzimba kaKristu eGcuwa, lenziwe ngamabandla, the local churches, which means kufuneka manje udibana undlebe namehlo nempumulo bekufika fellowship together so that siloyisa ucha amandla oloyiso amaKristu asemzimbeni. Okay, ndicela ukunceda umuntu noma munye, ndicela ukunceda umuntu noba munye. As an individual, if you want to conquer devil, if you want to conquer the kingdom of darkness, ngoku uwedwa, be body of Christ minded.
local church minded. Amandla ka-local church uqhwaba nje umtholi, kodwa amandla omzimba owaqala ngaphi? Yebangwena uyakhweleta uKristu oyinhloko yomzimba. Whenever devil ever attack with that body of Christ mindedness, ulwelwa inhloko xa usemzimbeni. Akakwazi bangcwele uYesu ukubukela umzalwane ongekho denominational ebethwa ngumtholi enengqondo yobukumkani, the body of Christ, kukhweleta inhloko enguKristu ikulwele. Abantu abuzwa emadikisa kuthena masatani siwathoka naseredweni namagqwirha nabathakathi belale ndithi hayi andinamandla kanti abona bandihlondo ihamba nenhloko bandingumzimba. Ebona abantu abenamajemana apha ngakuphela kube namademoni. Singaphetha ngomzimba. Umzimba unempiliso. The message of the kingdom, the message of the body of Christ is the deliverance message. Andikhayisa bene uspeaker kubathandaze ngeleni ndifumana testimony kuthiwa engoba ndimkile abantu balahla intonga. Amen. Ndifike abantu nami ndikhayisa emwa ndifike laSinbhek ndashumana into kaProtocol God ezoshumela ngoku. Kunomntwana mama abeseyibuye kumsebenzi ngalento efaka ngogqirha kodwa spine khushe nje kwathi inqondo bangcwele. Let me tell you, last time healing, deliverance, miracles, signs and wonders zenzeka kuba sisemzimbeni. Akukho kwanto bangcwele ekumadikisa ungakulinga ukuthi into kwamadikisa ungazikhuphi sifade yakho bangcwele. Ngeke siphinde, ngeke kuphinde egcuwa kube khona i-fourth prophet ezawuma egcuwa ukhona umzimba. Sifuna indoda ekuthiwa iyemthatha nge-13 ndawulala ezotha before ifike. Lebangcwele kake lento manje siyenze lento. Abantu uba khona indoda esiyazi ba ayihambi kakuhle masiyokwenza i-spiritual mapping kule ndawo izofika ithi ifika sakhona umlilo khona mveni kwawuthethe kakhulu siyenza. Abaphilisa ngenyoka baphelelwe lixesha lomzimba. I want to declare ibandla laseGcuwa liqalile. What I like ibandla laseGcuwa li-overtake elaseMthatha. Asikabi nalo mntana, asikabi nalo ibandla laseMthatha, sisalwa sodwa ngesikhundla eMthatha. Ngeke bekho lento uzabe fundisa not prayer uzamahana ngeke befundisa leGcuwa uthandwe nguThixo bathawe uthandwe nguThixo kuba namhlanje kwela kwamoya liyalontshwa ibandla laseGcuwa elingumzimba kaKristu bathawe. The church without walls has begun in Butterworth in the name of Jesus. Muzabona manje. Abantwana njengoba abantwana iyabona witchcraft. Ngeke phinde ioperate if umzimba ubambe position. Uhulumeni ulindethi
So praise anyani kuye. You may be said, man of God, God bless you. Bangcwele, ndihambele apha. You're closing the gap between Christians. The last time, sibonisile bangcwele i-540 ministry. Safaka in between the spaces. Amandoni, ama-intercessors. Bese sovala ntoni igap. Then uThixo ngoku igcuwa is ready to take his prophet. Let me bangcwele ngozithoba okhulu. Ndininike okuza kwenzeka eSouth Africa. In the church as well as in the government. Before ndiyenze lento ndicela undiphe izitulo ezithile qha zibentathu ndizawudlula nje ngoba ayibekho last time babona uba yintoni le uthi bayenzayo bese bam ndicela nje andizuba mde because andifuna isitrofo ngisisho ebusuku nje kuwe ndicela bangena wonke umuntu aphulaphule lento yinhliziyo kaThixo le yiplani le endinikwe nguThixo athi mandifundise ibandla laseSouth Africa ukuze ibandla laseSouth Africa lincede amabandla aseAfrika. Wonke amabandla aseAfrika alinde ibandla laseSouth Africa. South Africa, Eastern Cape province, ilibazisa all other provinces. The sooner you do it, the better. Ngicela nibone le nhlungu esitulo simele the global plan of God. Engazukhawuleza ibonwe yona. Elinde the battle of Armageddon. Therefore, esitulo singake okumzuzwana sisibeke ecaleni kusekude ngaso. Because esitulo silinde ukubuya kwebandla elingeke munke. Esitulo ioperation yaso ixhomekeke kuqhilo oqala. Then after libuya ibandla after 7 years, this plan of God will be explicit, which means before rapture esitulo sikubasini singasebenza sizawusebenza mhla uYesu ebulala ekhwele phezulu kwentaba iOlive Mountain ekhwele imhlophe ebulala enemies opponents intshaba zikaSirayeli zinqumo zidlwe zintaka in the battle of Armageddon. Masiyekele plan C, plan number 3, last plan of God, global plan of God, which means the fulfillment of one of the last day prophecies up. Okay, ibandla bangcwele malingabethwa ngumtsholo. End time prophecy uyibona kanjani? Ayibikho continental, iba global. Once into ibe continental, ayo end time is maybe uThixo wenza ntoni a transition or a judgment. Apha bangcwele khona phela mntana bantu mhlobo. Apha bangcwele ndihambele apha. Bangcwele ndicela wonke umuntu andiphulaphule kune mistake abantu abathatha wrong lento ebhalwe apha. Bazalwane, le vision ayiyokamadikiza. Le vision ye-vision uThixo owayikhila kuTata uBhengu. Andikho Assemblies of God, ndiphume Assemblies of God, but this year before iPasika
kuthiwe mandiye ePietermaritzburg, ndiye kwixhego elalihamba notata uBhengu, ndisele nto uThixo bendithume yona. Xa ndifike eMaritzburg, walila umntu omdala esiva izityhilelo ziphuma kumntu ongasekho zembula kuzizo, wandibeka isandla ndahlanya. Emveni kokuba ndibekwe isandla ngutata uNkomonde, ndiyagula ndiphambene ngoAfrica Back to God in a Bible way. Le nto niyibona apha incinci, ndinebhena enkulu ebhalwe konke, apha kabhalwanga uma ibuye iAfrika. Into katata uBhengu bangcwele yayingeyoyecawe. It was the vision of the body of Christ. But most unfortunately, imeko kagovernment yayingamvumeli umuntu omnyama arejistarishe i-movement okanye inkonzo. Kwafuneka eboleke igama eselikhona, kodwa yena ethunywe umzimba. Wabethwa yimeko ye-politics of the then, whereby there were caliber laws. Engavumelekanga umuntu omnyama uba angubeka intente emakhaladini. Therefore, bashumayele ngelo xesha bona kusekhona ama-restrictions. Then, hence, uthi uThixo kum xa indinika i-message uthi, finish the unfinished work. Finish the unfinished work. Because of the political situation of the then. Then uThixo lento mayihambe ibandla lonke makubuyelwe kuThixo. uThixo eyona challenge lumulo zithixo. The reason esithi back to God, ucenga abantu bamkila abantu uThixo, amkila ama-Afrika uThixo, ama-Afrika akhonza izithixo. uThixo imkhombisile into yama-Afrika amkileyo ekubuleni yena anguli idols. Africa back to God. Mayibuye i-Africa, i-Africa mayibuye ngeBhayibhile, ibuya ngeBhayibhile, ibuya ngeBhayibhile. I-theme ithini? Uniting the body of Christ. Ayocawe lama ngcwele. Xa nukuyecawe uyofika kunje ecaweni njengecawe zonke. Kune-vision, ne-mission, ne-scripture. Le into is a movement ekuthiwa ihlabathi phashika. Hey, ihlabathi ngeke likhululeke. U-Afrika back to God. Engagcitwanga. The world is waiting upon this movement of God, of Africa back to God. I'm a Satanist. I'm an Antichrist. I'm a devil worshiper. Awafuni lo myalezo. Uyolanda undibethisa. Uyandibethisa. Bangcwele lo myalezo ka-Afrika back to God. Uyandihlaselisa. Uyandibethisa. Bobusathana. Uyayibona inkululeko. Uyayibona impumelelo. Iku-Afrika back to God in the Bible way.
This is a continental plan of God. This is a global plan of God. From the 7 continents, South America, North America, Australia, Europe, Asia, Antarctica, and Africa. I-last revival. I-revival yasiphelo. Ayibekwange North America. Ayibekwange South America. Ayibekwange Europe. Ayibekwange Australia. Ayibekwange Asia. Ayibekwange Antarctica. Go to the continent of Africa. I-revival. Lokumela. I-revival. Yesiphelo. Iqalile. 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 Some came